Hola, bienvenidos a nuestro canal de Fisiocontinua. En el día de hoy vamos a ver el masaje craneofacial. Este masaje que te ayudará con temas de bruxismo, cefaleas tensionales y migrañas. Los materiales que necesitamos para este masaje son muy sencillos. Necesitamos una crema humectante o un aceite. Procura que no sean aceites de almendras, algunas personas son alérgicas al mismo. Y también necesitamos unos guantes desechables o en su defecto un bajalenguas. Muchas veces cuando las personas tienen dolores de cabeza, bien sea por razones migrañosas o tensionales, lo que en realidad está ocurriendo es que muchos de los músculos de la región del cuello, de la región superior del tronco y la parte de la cara, también los músculos del cráneo se encuentran en muchísima tensión. Aunque no parezca, allí también tenemos una gran gama de músculos y ellos también son sometidos a un importante nivel de tensión. Por eso, este masaje va a resultar de tanta utilidad en todos aquellos casos donde ese compromiso sea lo que está generando el dolor. Vamos a iniciar este masaje aplicándonos una pequeña cantidad de aceite en la mano, nunca sobre el usuario. Vamos a frotarla sobre las manos y vamos a aplicarla en la parte anterior del tronco, en la parte más superior del tronco. Vamos a trabajar en este primer momento entre el esternón, la clavícula y los hombros. Entonces vamos a hacer un movimiento de deslizamiento de las manos. Vamos a girar aquí en el hombro, vamos a arrancar en el esternón, vamos a irnos por debajo de la clavícula, rodeamos los hombros. Quiero hacer énfasis en que yo voy a ir subiendo con algo de presión, pero yo me regreso deslizando mis manos sin mayor fuerza. Pero cuando subo, sí ejerzo un poquito de presión y voy a devolverme sin presión. ¿Por qué subo con presión? Aquí es importante hacer énfasis en que yo voy a soltar tensiones que encuentre en esta zona. Entonces, por eso ejerzo esa presión cuando voy subiendo. En este segundo momento vamos a hacer entonces unos movimientos circulares, nuevamente sobre el esternón, por debajo de la clavícula. Voy a mover mis dedos. Tengo que tener en cuenta algo muy importante y es que mi mano y todo mi cuerpo acompañan este movimiento. Yo estoy moviendo desde mis hombros para poder generar este deslizamiento circular de mis dedos. Vamos a ir encontrando algunas zonas de tensión en estos músculos que se ubican debajo de la clavícula. Vamos a ir haciendo círculos de esternón a hombro y de hombro hacia esternón. Una de las zonas más importantes a trabajar en este masaje es el músculo esternocleidomastoideo. Este músculo está conectando el esternón, la clavícula y aquí en la parte posterior de la oreja tenemos una prominencia de un huesito que se llama la mastoides. Esos tres puntos se van a unir a través de este músculo. Ese músculo se aprieta mucho, se tensiona mucho cuando hacemos presión con algo para masticar, para morder un objeto. Si nos metemos un esfero, por ejemplo, estamos ahí generando esa presión. Cuando estamos tensionados, estresados o de mal humor y entonces generamos presión, apretamos toda esa musculatura, vamos a tener un músculo que va a ser responsable de generar mucho dolor en la parte anterior del cuello, la cabeza, la articulación temporomandibular y de ahí hacia arriba todo el dolor de cabeza. Ese músculo que se ubica en la región anterior del cuello es bien importante de liberar. Entonces vamos a ir a buscar este esternocleidomastoideo. Recuerden, clavícula, esternón y aquí la mastoides. Vamos a generar un movimiento de deslizamiento. Como es una parte más pequeña del cuerpo, no nos va a caber la mano completa, lo vamos a hacer solamente con la punta de los dedos. Y vamos a ir ascendiendo, vamos a ir haciendo fuerza de la clavícula hacia arriba. Vamos a llegar ahí detrás de la oreja, primero con unos deslizamientos muy suaves
Y luego vamos a ir haciendo un movimiento circular sobre el músculo. Es un músculo fácil de sentir. Fíjense que aunque está en la parte anterior del cuello, pues se ubica más lateral. No vamos a ir a buscar aquí la parte anterior donde no dejemos a nuestro usuario sin respiración. Vamos a irnos aquí de manera lateral y vamos a hacer pequeños giros sobre esta zona. Seguramente vamos a empezar a encontrar algunas zonas que brincan como pequeños espasmos sobre esas zonas. Entonces, si eso es así, nos vamos a concentrar. Yo aquí en mi usuaria tengo un punto de presión sobre esta zona, entonces me voy a concentrar un poco más sobre esa zona con los movimientos circulares. Y luego vuelvo a hacer un deslizamiento con mis dedos, conectando esternón, clavícula y mastoides para relajar este músculo tan importante y generar una adecuada liberación de toda esta parte anterior del cuello. Vamos a dar continuidad entonces al trabajo en el cuello. Vamos a irnos un poco más lateral. Ya pasamos por el esternocleidomastoideo. Ahora vamos a ir a dibujar un triangulito imaginario aquí entre la zona de la mastoides, que es el huesito que está aquí detrás de la oreja, la clavícula, el fin de la clavícula, y vamos a dibujar este triangulito. Esta es la zona del músculo escaleno. Entonces primero voy a deslizar mis manos, voy a hacer un deslizamiento con mis manos en esa zona. Podemos hacer unos 10 a 15 deslizamientos, lo mismo que les decía en los anteriores. Los movimientos deben ser deslizando con presión, son movimientos que entran un poquito fuertes, y vamos a ir detectando allí si hay zonas de tensión. Si hay una zonita que salta, pues esa es una zona de espasmo, y allí me voy a ir a hacer ahora los círculos. Vamos a concentrarnos en esta zona. Es muy usual encontrar en esa zona espasmos. Me voy a devolver suavemente, vuelvo a girar haciendo presión, subo hasta detrás de la orejita y me devuelvo haciendo deslizamiento. Y en este movimiento, aquí en esta zona, voy a incluir ahora mi pulgar. Voy a hacer un deslizamiento hacia arriba y hacia abajo con mi dedo pulgar, y voy a ir deslizando por todo ese recorrido de ese triangulito que marcamos anteriormente. Esta zona es una zona que puede ser muy dolorosa cuando hay cefaleas, cuando hay migrañas. Va a haber puntos muy importantes, sobre todo ubicados aquí como donde arranca el cabello. Vamos a sentir que hay una zona bien especial de tensión allí. Acá yo me puedo concentrar y hacer un movimiento circular con mi pulgar. Luego vuelvo a realizar un deslizamiento con todos mis deditos para cerrar el trabajo sobre esa zona. Si usted encuentra que hay más tensión en ese lugar, puede quedarse un rato sobre ese lugar haciendo los movimientos circulares o los movimientos con el pulgar. Bueno, vamos a ir ahora subiendo. Ya hicimos la parte inferior de la clavícula, ya trabajamos el externo, los escalenos, y ahora vamos a venirnos a trabajar a la cara. Entonces vamos a hacer un movimiento de deslizamiento desde el maxilar. Vamos a hacer un movimiento que acompañe todo el maxilar. Vamos a trabajar con el meñique, vamos a meter los deditos justo por toda la parte inferior del maxilar inferior. Vamos a hacer este movimiento de deslizamiento. Ahora voy acompañando ya, miren que entro con mis meñiques, pero termino apoyando toda mi mano sobre esta superficie. Voy a hacer un movimiento de deslizamiento bien importante aquí. Hay una zona a la que le vamos a prestar especial atención y es en el ángulo del maxilar inferior. Aquí vamos a ver que viene una línea recta y aquí empieza a subir. Entonces este punto de este maxilar es un punto que suele concentrar altos niveles de tensión. Entonces vamos a ir a trabajar sobre ese punto, vamos a generar un poquito de presión, ya podemos poner 1 o 2 deditos sobre ese lugar. Miren que yo voy alternando para hacer
como un poco de más presión sobre esa zona, me voy a concentrar en ese lugar para liberar la tensión que se acumula en ese sector. Entonces es bien importante liberar muy bien ese maxilar y termino cerrando esta zona. Ustedes pueden dedicarle un tiempo más a trabajar sobre esas zonas que encuentren con mayor tensión. Bien, vamos a continuar entonces haciendo un movimiento de deslizamiento por toda la parte inferior del maxilar superior. Aquí tenemos un huesito que es el malar, entonces vamos a hacer como un movimiento de media luna. Vamos a ir hasta aquí donde, en la parte anterior a las orejas, donde se ubica la articulación temporomandibular. Todas aquellas personas que sufren de bruxismo, que apretan los dientes, ¿cierto? Que hacen resonar los dientes, seguramente van a tener mucha tensión en toda esta parte. Entonces vamos a bordear toda esta musculatura que está por debajo del malar y vamos a generar una primera liberación allí. Aquí entonces me voy a concentrar en girar mis dedos sobre esta zona y llevarlo hasta aquí, hasta la articulación temporomandibular. Me devuelvo deslizando, vuelvo hasta ese lugar de la articulación, me devuelvo deslizando y vuelvo a hacer el movimiento circular. Mucha de la tensión que también hacemos y por las cuales se generan todos estos dolores a nivel de cabeza es la tensión que ejercemos sobre los labios. Entonces es bien importante que con el dedo índice y el dedo medio vamos a hacer un movimiento de deslizamiento hasta la articulación que termina en un girito. Me devuelvo, voy a hacer un deslizamiento alrededor de la boca. Este músculo es el orbicular de los labios y necesitamos relajarlo de manera bien importante para lograr que ese dolor de cabeza baje y salgamos de ese problema. Un punto de especial atención, vamos a girar un poquito la cara, está en la zona del músculo macetero, uno de los músculos más fuertes que podemos tener en el cuerpo. La presión de una mordida puede ser muy importante. Hay gente que incluso tracciona vehículos o cosas muy pesadas a partir de la fuerza que puede hacer en esta zona. Y también esa tensión es responsable de muchos de los dolores en este lugar. Entonces, ¿cómo lo podemos ubicar? Vamos a pedirle a nuestra usuaria que abra y cierre la boca varias veces y vamos a ver que hay una depresión entre las dos maxilares, entre el maxilar inferior y el maxilar superior. Ahí vamos a ver una pequeña hendidura y nos vamos a centrar en esta zona. Vamos a hacer un movimiento que va hacia la oreja. En este caso es un poquito doloroso, hay algo de tensión allí y vamos a empezar a hacer un movimiento de deslizamiento con nuestros dedos, que luego me voy a concentrar solamente en el movimiento de mis dedos sobre la zona. Aquí en el caso de mi usuaria, que es de una cara pequeñita, pues me caben 3 deditos. Ustedes van acomodándose de acuerdo a la superficie en la que pueden trabajar. Este músculo tiene mucha tensión. En las personas con bruxismo va a ser de gran utilidad poderlo relajar, poderlo masajear. Entonces nos vamos a concentrar un buen rato en él para poder liberar esa presión. Y en un rato volveremos a él con el masaje por dentro de la boca. En esta parte del masaje vamos a trabajar desde la punta de la nariz, vamos a ir al entrecejo, donde muchas personas generan mucha tensión aquí, y vamos a subir al músculo frontal. Vamos a trabajar sobre los superciliares y el músculo frontal. Entonces vamos a empezar con un movimiento de deslizamiento desde la punta de la nariz. Vamos a ir a hacer un poco de presión. Acá yo hago fuerza sobre la zona de entre las dos cejas. Y luego abro, puede ser con mi índice o con mi pulgar. Vamos a ir a deslizarnos sobre las cejas y vamos a hacer un movimiento de presión sobre esta zona.
¿ok? De aquí de las cejas voy a empezar a subir en el movimiento del músculo frontal. Es posible que aquí también encuentren zonas de mucha tensión, sobre todo aquí en la zona superciliar. Muchas personas concentran su estrés en ese lugar. Entonces vamos a tratar de concentrarnos en esos dos puntos, superciliar y frontal. Y empiezo a ascender más o menos a unos 4 a 5 centímetros de las cejas. Y allí me concentro durante unas 10 repeticiones por cada sector. Bueno, aquí viene una parte muy importante de este masaje y es algo que usualmente no masajeamos, que son las orejas. Vamos a generar un masaje a través del cual vamos a generar una pequeña tracción sobre las orejas. No aprovechen esto para jalarle las orejas al usuario, sino que simplemente vamos a deslizar las orejitas. En algunas ocasiones ustedes sentirán un suave crujir, que es la fascia que cubre el cráneo que se empieza a deslizar. Y en algunas ocasiones inclusive lo he visto en algunos usuarios que aparece un tinnitus, que es como ese pitico en el oído, porque se libera esa fascia sobre esa zona. Entonces vamos a generar un movimiento de ascenso y descenso de la oreja. Fíjense que yo no estoy jalándole las orejas en el pabellón de la oreja, sino que cojo la base y voy a hacer ese deslizamiento. Eso es bastante liberador. Ahora voy a acercarme a la zona del pabellón de la oreja y suavemente voy a hacer una tracción lateral. Esto ayuda de una manera muy importante a liberar las zonas que están relacionadas con el bruxismo. Una región también muy importante para este masaje es toda la zona que está por detrás de la oreja. Entonces vamos a hacer un movimiento de deslizamiento. Fíjense que yo voy a hacer el ejemplo aquí sobre esta zona. Voy a generar una presión con mis dedos, pueden ser 3 o 4 deditos. Voy a generar esta presión, este deslizamiento sobre esa zona. Entonces lo que voy a empezar a hacer es generar un movimiento de deslizamiento. Nosotros tenemos una galia, que es como un forro que cubre nuestro cráneo. Y muchas veces la tensión que nosotros acumulamos en la parte posterior del cuello termina traccionando toda esta galia y generando un gran nivel de dolor sobre esta región. Entonces lo que vamos a hacer es más o menos irnos de las orejas hacia atrás unos 10 centímetros. Entonces vamos a generar ese movimiento de deslizamiento. Entre el cabello vamos a empezar a meter nuestros deditos entre el cabello y vamos a generar una presión que es importante. Debe hacerse con fuerza para que nosotros podamos hacer toda esa movilización de esa galia y activar toda la circulación de esta zona. Algo bien importante después de que trabajamos toda la zona frontal es irnos a trabajar la parte de la galia que veníamos trabajando de las orejas hacia atrás. Vamos ahora a hacerlo desde la parte anterior hasta la parte de la mitad de la cabeza. Entonces lo que vamos a hacer en el caso de la persona que tiene cabello es tomar pequeñas porciones de cabello y generar una tracción, como si aláramos un poco su cabello. Vamos a generar pequeños movimientos de tracción. ¿Qué es lo que pretende esto? Activar la circulación de toda esta zona que por estar en tanta presión no tiene una buena vascularidad. A veces sentimos que la cabeza cuando nos duele como que palpita y justamente es como la presión de la sangre tratando de fluir a través de esa galia que se encuentra tan apretada. Entonces este movimiento, ¿cierto? Lo hacemos con pequeñas tracciones ordenadamente tratando de llegar a todas las partes de esa galia de manera equilibrada y con algo de presión. No se trata tampoco de hacer un movimiento que sea molesto, sino más bien que active la circulación de esa zona. Si la persona no tuviera cabello, pues entonces seguimos haciendo el movimiento de deslizamiento que veníamos haciendo desde la parte posterior de las orejas. Pero aquí
pues aprovechando este cabello, pues nosotros nos apoyamos para generar esta tracción. Bien, como les decía al inicio del video, eran necesarios unos guantes o en su defecto una paletica de baja lengua. ¿Qué vamos a hacer ahora? Vamos a pedirle a nuestra usuaria que abra su boquita y vamos a introducir 1 o 2 dedos. Ella es pequeñita, entonces voy a introducir solamente un dedito y voy a hacer un masaje en la parte interna de la mejilla. Esta zona guarda bastante tensión, bastante dolor en la parte del macetero, entonces me voy a ir como en la parte más profunda de la mejilla y voy a generar un movimiento de tracción. Voy a hacerlo de este lado y vamos a generar esa tracción. Por eso les decía que pueden hacerlo también con un bajalenguas en caso que no tengan los guantes desechables. Sin embargo, pues el hecho de poder hacerlo con los dedos nos permite palpar si hay estructuras dolorosas al interior de la mejilla. Bien, esta última parte del masaje va a ir a trabajar la parte posterior de la espalda. Entonces le pido a mi usuaria que cruce sus manitos y ponga su frente sobre las manos para exponer mucho mejor la zona posterior del cuello. Voy a ubicar la columna vertebral y me voy a mover en un movimiento de deslizamiento alrededor de ella. Subo con presión y me devuelvo sin presión. Recuerden que estamos tratando de llenar un poco más la vascularidad que va hacia la cabeza. Entonces esa es la razón de hacer este movimiento. Después de hacer los deslizamientos, hago los movimientos circulares. En esta zona vamos a encontrar mucho espasmo. Si encontramos espasmo, entonces nos vamos a ir a concentrar. Yo aquí encuentro uno. Vamos a trabajar con el pulgar sobre esta zona. Vamos a ejercer presión, pero dosifiquen la fuerza sobre el mismo porque puede ser muy molesto para la persona. De hecho, en algún lugar pueden quedarse, hacer un poco de presión sobre el espasmo, contar 5 segundos, 1, 2, 3, 4 y 5, soltar y masajear. Bien. Subimos, deslizamos, subimos, deslizamos y nos vamos hacia la parte de los hombros haciendo un pequeño giro. Aquí voy a tomar la zona de los músculos trapecios y los voy a apretar entre las manos. Bien, vamos a hacer un movimiento de amasamiento para relajar toda esta zona y cierro con un movimiento que envuelva toda la zona de la columna, al lateral a la columna y los hombros cruzando de nuevo por los trapecios. Recuerden que en Fisiocontinua estamos interesados en que puedas mejorar tu salud, que logres el bienestar, que reduzcas la automedicación. Muchas veces cuando existen estos dolores de cabeza recurrimos fácilmente a analgésicos que terminan haciendo su eliminación del cuerpo a través de los riñones y no resultan para nada benéficos. Sin embargo, es importante consultar al médico cuando sea necesario, que puedas tener una asesoría médica o de un fisioterapeuta para que puedas lograr una relajación adecuada de esta zona. Esperamos que este video te sirva, que lo puedas compartir con tus amigos, con tus familiares y no olvides suscribirte a nuestro canal y activar la campanita para recibir nuestras notificaciones cuando subamos un nuevo video. Gracias.